singi disi de speciaal gi den sma san de echt ini wan strei. Yu sabi, terwijl Masra e taki nanga mi, mi e skrifi a singi disi, a sori mi taki no stop fu begi. Bika terwijl yu de ini a feti ete, dan resultaat no kon ete, yu mus tan begi. Bika te resultaat kon, dati wani taki a feti kon ten einde. En terwijl yu de ini a feti, yu no abi noti fu du moro leki taigi Koning Yesus taki a feti na fu yu, Masra. Aksi en meki a poti yu ondro en frei. Aksi en meki a hari yu krosbei kon na en. Bika a feti na fu en. Te a strei kon ten einde, yu sa si resultaat. Te a strei kon ten einde, yu sa si dyalusu. Te a strei kon ten einde, yu sa si resultaat. Te a strei kon ten einde, yu sa si dyalusu. A feti na fu yu, Masra. A feti na fu yu, Masra. Winsi fa a strei de so maktik, Yahweh, mi sabi dati a